Hola chicos, saludos. Me llamo Rostislav y ustedes están viendo el programa Chao Ucrania, Hola Colombia. O Chao Colombia, Previta Ucrania, porque estamos ahorita en Kiev y yo tengo un invitado especial. Es una chica hermosa, colombo ucraniana. Se llama Katarina. Katarina hola. Alicia, hola, ¿cómo estás? Bien, bien. Un besito, ya es más de Colombia. Hola Colombia, ¿qué tal? Sí, yo quiero que damos un paseo y sí, tú cuentas vale. uh, un poco de tu historia. Vale, vale. ¿Cuál es tu nombre completo? Catarina. Catarina Alicia. Alicia Bernal Nielovkin. Yo tengo dos nombres y dos apellidos, por eso soy completamente colombiana con mi nombre, ¿sabes? Sí, es, es verdad. Tu mamá es de Ucrania, yo sé, y tu papá es de Colombia. ¿Dónde naciste? Bueno, yo nací en Ucrania, en Lugansk. ¿Y cuántos años viviste en Ucrania, en Colombia? ¿Cómo es tu historia? Uh, todo mi infancia yo pasé en Colombia, en Bogotá, hasta siete años. Después yo con mi madre nos fuimos a Ucrania para vivir y nos quedamos por acá ya. Por acá, sí. ¿Cómo te parece esta comparación? Ucrania, Colombia, uh, tú tienes una fusión. Yo veo que muy hermosa como todas las mujeres también en Ucrania, en Colombia, pero las formas son colombianas. Sí, la cintura, todo eso como chula eso sí siempre la gente te dice muchos cumplidos a veces pues pues dónde más en Ucrania o en Colombia Colombia pues claro porque siempre me están diciendo sobre mis ojos sabe que ojos tan bonitos yo sé que tú estás estudiando economía ahorita en la universidad y sí, si sí. quieres quedarte en Ucrania o quieres vivir en Colombia bueno, yo quiero quedarme en un país hispanohablante, o sea, España, o sea, Colombia, sí, me gusta español, yo quiero hablar esa lengua, vivir así. Y bueno, Ucrania siempre estará en mi corazón, pero no sé. A mí me gusta aquí, a mí me gusta Ucrania, pero todavía no sé, en serio. Es una no, pregunta muy difícil. ¿sabes? Muy por difícil eso. por ahora. Pero puedes comparar, por ejemplo, tú viviste un poco en Colombia y también en Ucrania. ¿Cómo es Ucrania y cómo es Colombia? Bueno, uh, son totalmente diferentes, ¿sabes? ¿sabe? pero uh, hay algo único la gente ¿sí? es muy amable muy abierta muy comunicativa eso me gusta mucho y en Ucrania y en Colombia bueno en Colombia yo soy como una extranjera ya sabes sí. claro que tengo pasaporte colombiano pero al mismo tiempo ya soy como una extranjera para ellos uh -huh. pero eh, claro porque... con los ojos azules sí. eso es Colombia me encanta sí la naturaleza hay que ver mucho y por eso, no sé, estoy enamorada de, Mira, más comparación, por decir, uh, la arquitectura, la naturaleza, ¿dónde te gusta más? Um, uh, la, la naturaleza, economía. sin duda, en Colombia. En Colombia. Ese contraste, ese contraste es increíble. Si sí, el mar, las montañas, Bogotá es mi, mi ciudad favorita. Y el clima es perfecto, yo vivo sí, también en Bogotá. Bogotá está buenísimo, como primavera eterna, eso me gusta mucho. ¿Aquí hace mucho frío? En el viernes sí, pero ya me acostumbré, ¿sabes? Por ¿Sí? eso. Pero menos 20, ¿cómo es que fue difícil primeros como años acostumbrarse? Fue a esto. difícil, pero con abrigo sí, ya. Súper. ¿Qué puedes decir de la arquitectura? ¿Qué puedes recomendar más Colombia o Ucrania en este sentido? Bueno, en ese sentido puede ser que Ucrania, porque me parece que eh, el oeste de Ucrania sí es, como, es ya Europa. Y la arquitectura en Viv, por ejemplo, en Usgo es increíble y me gusta mucho esas ciudades. Uh, pero Kiev también es muy, está muy bien. Sí, muy Ahorita hermoso. estamos en Kiev también. Sí, sí, en verano hablar. y está hermoso. Sí, toda la gente paseando por las calles. Y, el trato por decir los costumbres ucranianos colombianos um, que puedes decir de este tema bueno eh, son muy diferentes a veces no me puedo acostumbrar a algo de los ucranianos pero al mismo tiempo no puedo acostumbrarme a, a los, todos los costumbres colombianos sabe uh, de colombia a mí no me gusta que la gente en, es un, no muy puntual sabe porque siempre cuando dicen ahorita eso significa en una hora en dos horas y pues siempre estaba preguntando a mi padre Ahorita es cuando. ¿Cuándo vamos a comer? Ahorita, en cinco minutos. Y yo estaba esperando, pues, porque tenía hambre, sabe Sí. Y en Ucrania, por decir, comparar. Comparar. Bueno, a mí me parece que los colombianos parecen un poco a los ucranianos, sabe Por su... ¿En ¿Qué sentido? Eh, en, en buen sentido. Buen sentido. Uh, sí, claro. Pues, uh, porque la gente es muy buena muy abierto siempre quiere ayudarte en Colombia en Ucrania eso es lo mismo pero la gente en Ucrania lo que yo sé si no saluda tanto como más cerradita bueno, bueno, sí, en sí, este sentido sí. es sí. que no sé tal vez tememos un poco a eso pero bueno, eso sí, sí, me gusta en Colombia porque siempre están con una sonrisa, siempre están hablando, de eso está muy bien, perfecto. Sí. En Ucrania sí, eso me da un, un poco de rabia porque, no sé, a mí no me gusta cuando la gente acá en Ucrania siempre está como un poco triste, un poco cansada, sí. Yo pues, pienso que por el clima también, porque tenemos cuatro sí, estaciones. Sí, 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 claro. Pues, y por invierno, acontecimientos invierno, políticos sí. también, ahorita está como esta situación. Uh, Sigue sí, un poco complicada, la gente está pensando mucho, sí, de, de esto sí, claro, y de claro. pronto sí. esto también. Uh, bueno, uh, hombres, los hombres, ucranianos o los colombianos? <laughs> o una fusión, <laughs> o no encontraste una fusión? <laughs> bueno, colombianos porque son muy, no sé, calientes, así con su, con su carácter, eso me gusta. Los ucranianos, bueno, yo no salía con los chicos los ucranianos. Se ¿En, ser? en serio? En serio. Eso... Aquí saliste con los colombianos, solo lo... no, con los extranjeros. Como... Bueno, es que son de Ucrania, pero Ajá. es un secreto pequeño. Uh, <laughs> y Entonces, me parece que a mí me gusta el carácter más como español, ¿sabes? El carácter uh, muy, muy caluroso, el carácter muy fuerte eso me gusta eso te gusta pero por decir qué tal con los costumbres del casamiento de la familia en Ucrania y en Colombia me parece en este sentido Ucrania tiene más sí, más es, sentido de sí. esto más fuerte la, familia de la familia en Ucrania sí es más fuerte pero en Colombia es que todos son unidos pero al mismo tiempo están cada uno con su cosa Sí, actualmente yo me di cuenta que la gente como no importa mucho, ¿sabes? Sí, ¿Son sí, sí, tranquilitos siempre, siempre los colombianos me estaban diciendo cuando yo estaba como tenía un poco de edad y así me decían, tranquila mi amor, eso me gusta decir, pues siempre son tranquilos, sí, y en familia y en toda cosa. <laughs> eso, déjamela, <¿es> un ratito? <laughs> Caterina Alicia, cuéntame ahorita qué ciudades ucranianas te encantan y qué ciudades colombianas te encantan y por qué. Primero de Ucrania, empezamos. Primero de Ucrania, vale, me gusta mucho aquí. Sí, ya estoy viendo acá cuatro años, sigo viendo y me encanta la capital, pues porque es muy grande, hay, sí, uh, hay mucho que ver, eh, es muy sabe Esa palabra me gusta mucho cuando describo una ciudad muy entrañable, ¿sí? Eh, aquí la recomiendo a todos, ¿sí? Para visitar, pero me parece que también hay que visitar Odessa y Lviv, ¿sí? Pues porque son uh, unas ciudades muy diferentes, ¿sí? Y hay que ver mucho por allá. Eh, ¿qué, ¿Qué recomiendas ver la arquitectura más? Eh, tomar un barco en Kiev, eh, pasar por el río Dnipro, eh, probar la comida ucraniana, ¿sabes? Visitar algunos teatros, museos, pasar por las calles, ¿sí? Porque, por ejemplo, esa calle, sí, eh, estamos pasando Crescate. por Pichadik, sí, es la, calle, la es más claro. larga, sí, en Europa. Y es muy bonita, muy hermosa, y especialmente en verano y en primavera. Bueno, ahí de Colombia, ¿qué ciudades tienen? Te, te encantan. Voy a adaptar mucho. Bueno, de Colombia me gusta mucho Bogotá, sí, es mi vida favorita, mi pariente vive en Bogotá, por eso me gusta mucho visitarles y pasarlo bien con ellos. Me visité Huila, Neiva, es bastante interesante, sí, una ciudad muy bonita, pero a mí me encanta la costa, la costa colombiana, wow. la costa caribe, sí, el mar Caribe, pues, sí, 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 eh, Santa Marta, Cartagena el de Indias, Parque India, Tayronas. ¡Chao, Ucrania! ¡Hola, Colombia! <susurra> y qué tal con los precios por decir en Ucrania en Colombia que puedes cómo puedes comparar bueno, me parece que son bastante barato todo acá y en Ucrania en Colombia pues eh, si comparas con Europa y todo eso bueno me parece que en Colombia son un poco más altos sabe pues porque no sé yo, yo voy a decir sobre la comida sobre los restaurantes sí. y sobre el precio uh, de la ropa y en Colombia parece un poco más alto pero no hay mucha diferencia, ¿sabes? ¿Tú trabajas como modela de pronto en Ucrania o te, te hacen entrevistas o es primera entrevista tuya? Sí, es mi primera entrevista. Uh, no, acá no trabajo como modela pues, porque las chicas de modelos tienen que ser muy flaquitas, ¿sabes? Yo tengo Ajá. de todo, por eso. ¿Vas? Sí, por eso. Pero a mí me gusta eso y no quiero adelgazarme y todo eso. Por eso. Bueno, en Colombia siempre me están diciendo que debo trabajar como, como modela. Porque para ellos son bastante altas, sí, y por eso, por eso me están preguntando. ¿Tú estás estudiando en la universidad? ¿Qué puedes decir acerca de la educación en Ucrania y si conoces en Colombia? No, me parece que en Ucrania la educación es más barata, sí, y los estudiantes pueden tener más becas, tienen más oportunidades de algunos intercambios y todo eso. No sé cómo es en Colombia, pues, pero en Ucrania es bastante bien. Pero pues, mi padre, sí, uh, acá estudiaba medicina y ya es un doctor en Colombia, por eso. Más económico fue acá. Sí, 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 sí. sí. Y es que. Antes los extranjeros podían obtener algunas becas ¿sí? para estudiar acá, barato, gratuito. ¡Wow! Sí, eso fue muy, muy bueno. Bien. ¿Quieres ser economista, mujer de negocio? Puede ser, puede ser mujer de negocio, es que ahora estoy trabajando en la escuela de idiomas y ¿sí? como profesora de español para principiantes. En el futuro me gustaría tener mi propia escuela ¿sí? eh, y enseñar a la gente algo importante que le gustaría enseñar. No, y ahorita vamos ya a terminar la entrevista, entonces un resumen. Ucrania, Colombia. Los dos. Los dos. Sí. De una vez. Sin duda. Los dos. Los dos. Yo te deseo muchos éxitos sí, y que, va que vaya muy bien, muy hermosa conversación, chicos, me parece. Y si te gustó nuestra entrevista, porfa, deja los comentarios y suscríbete a mi canal. Chao, ¡Chao! Ucrania, hola, Colombia. Chao. Chao, Ucrania, hola, Colombia.